Pada tanggal 16 April 2024 lalu, dunia dikejutkan dengan beredarnya banyak rekaman video badai yang menerjang Dubai. Pada detik-detik awal, tampak awan mendung hitam pekat menutupi langit Dubai. Tak lama kemudian, angin kencang pun segera menyusul, disertai dengan hujan lebat. Warga setempat juga sempat merekam adanya serpihan es batu di antara hujan lebat dan angin kencang tersebut. Tak berlangsung lama, air pun segera meluap, membanjiri jalanan dan sejumlah pusat perbelanjaan. Beberapa atap di dalam pertokoan pun tampak hancur karena diterjang badai yang tak kunjung berhenti. Setelah hujan lebat dan angin kencang mereda, tampak beberapa tempat masih tergenang air cukup tinggi. Pihak yang berwenang pun masih terus berusaha mengevakuasi dan mencari korban yang mungkin masih terjebak. Ngeri juga ya kayak lovers. Okay, let's go.